Кыдз отсавны инӧдысь торксьӧм челядьлы. Та йылысь сёрнитісны Коми Республикаса Юралысьлӧн общественнӧй приёмнӧйын. Комиын та серти вит тӧлысь нин пӧртӧны дзонь уджтас. Медшӧр могыс — арлыдвыв вотӧм челядьлы отсӧг. Налы, коді медводдзаысь торксисны, и эм на лача, мый налӧн ставыс лоӧ бур. Паськыдджыка миян водзӧ мунысь сюжетын. Скажите, пожалуйста, вот если несовершеннолетнему 15 лет, и он совершил особо тяжкое преступление, будет ли уже уголовная ответственность у него? И если да, то вот по таким статьям медиация применяется или нет? Вӧчис мыж, кайтчӧ, корӧ прӧща да кӧсйӧ вештыны воштӧм. Миритны найӧс вермас пилотнӧй проектлӧн медиатор. Комиын вит тӧлысь уджалӧ уголовнӧй делӧяс видлалігӧн челядь дінӧ ёртасян правосудие йылысь ведомствояс костса сёрнитчӧм. Сэні 10 участник, на лыдын право видзысьяс, вылыс ёрт, УФСИН, Россияса промышленник да предпринимательяслӧн союз. После возбуждения уголовного дела мы допрашиваем и признаем в качестве потерпевшего. Уголовнӧй делӧ панӧм бӧрын ми юасям мортлысь, кӧсйӧ сійӧ миритчыны. Та бӧрын сідзжӧ нуӧдам следствие, юасям тыр арлыдтӧмалысь, кӧсйӧ оз миритчыны. Дерт, мыжсӧ кӧ вӧчис медводдзаысь. Миритчыны право лоӧ медводдзаысь да кокни либӧ шӧркодь сьӧкта мыж вӧчӧмысь. Шыӧдчыны вермас следователь, дознаватель, судья, исправительнӧй учреждениеса уджалысь. Миритчан удж вӧчӧ медиация служба. Вӧліс нин 13 шыӧдчӧм. У нас в рамках соглашения три муниципальных района, да, три территории, это Усинск, Эжва, Сыктывкар. Миян куим территория: Усинск, Эжва, Сыктывкар. Но волісны шыӧдчӧмъяс Воркута, Выльгорт, Кулӧмдінысь. 21-ӧд нэм сетӧ татшӧм позянлун. Челядь вӧчисны мыж, мортлысь дзоньвидзалун омӧльтісны, кык заявка вӧліс. Гусясьӧм серти ӧкмыс, а ӧні воисны транспорт пышйӧдӧм серти заявкаяс. Кайтчӧм — миритчӧмлӧн шӧр подув. Сэки и терпитӧм мортыс воча мунӧ. Медиатор на костын. Гӧгӧрвоӧдӧ лоӧмтор, отсалӧ аддзыны помка. Тшӧкыда татшӧм сёрнияс дырйи бурмӧ тыр арлыдтӧм ныв-зонлӧн семья пытшкын оласног. Мы, конечно же, брали за основу опыт Архангельской области. Ми босьтім Архангельсклысь опыт. Сэні татшӧм сёрнитчӧм лӧсьӧдісны 10 во сайын. Сэні ставыс бура уджалӧ. Тадзи жӧ Липецк, Свердловск, Москваын. Ми шуим видлыны, кыдзи артмас миян тыр арлыдтӧмаяскӧд. Мортлысь правояс вынсьӧдӧм. Мӧдысь мыж вӧчны ӧлӧдӧм, том мортӧс бурланьӧ веськӧдӧм. Пилотнӧй проектӧ пырысьяс вӧзйисны дӧзьӧритны том торкалысьяс бӧрся и водзӧ отсавны миритчыны да кежӧдны лёктор вӧчӧмысь.